Эрэ бу Чурапчы нэһилиэгэр дальнобойщик хоппаддар республиканскай слеттарын кыттыылааҕа Андрей Баранкевич турар күрэхтэһии бөҕөтүгэр кытта бу медаль бөҕөлөөх уоннатан хаһан Дьэ Андрей, суоппар үлэтигэр хаһааҥҥыттан үлэлээн саҕалаабыккыный? Мин 2012 12 сылтан КАМАЗ 6 на 4 диэн массыынаттан саҕалаабытым. Онно бу баччааҥҥа да тэҥҥэ үлэлээн кэллим. Мастабын хаҥардыбытым. Билин туох массыыналааххыный? Скания, водовой Скания будум. Тобунан лидио. Чааһынайга? Чааһынайбына. Дьэ ханнык маршруттарынан хаамыы ыраах айаннаабыккыный? Эдьигээн Эдьигээн оройуонугар сылдьыбытым. Хаянскайга Муома оройуонугар Олоро дьэ үлэ көстүүтэ эһээ хайдах буолара ким эрэ хакаастыы маннык таһаҕа хантан эрэ бу маршруттан маныаха аҕалтарыахха наада инньэ курдук эһээхэ такаллар да? Тут биирдиилээн үлэлиир дьоннордоохпут. Ол аайы үлэтэллэр. Тэҥҥэ ол дьоммут тутуһаммыт иитибит. А уонна баар напарниктардаах ньым буолуо кимнээҕи хас массыына буола сылдьааччыгытай? Аты Макаров Яков диэн табаарыстаахпын. Таһаҕалаахпыт. Уонча сыл бииргэ сылдьаммыт онтон кэнники тус-туһунан үлэлии буоллубут. Сүрүннээн туох табаар таһаҕытый? Мин бензовозтуубун, солярка, бензин. Уонна дьэ бу республиканскай слёкка бу медаль бөҕөтүн кэтэн тураҕын дьэ бу ханнык күрэхтэһиилэргэ кыттаҥҥын ылбыккын эмиэ кэпсэтии сыры. Ту кувалда быраҕыытыгар бастыҥ миэстэ буллум. Мас тардыытыгар свыше бастыҥ миэстэ. Онно канакка уопсайга иккис миэстэ буллум. Оскуола дьаҥын дьэ спорт ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккын? Спортивнай тело телосложениелааххын? Чиэһин эттэххэ, улахан оһох. Оскуоланы бүтэрэн бараммын тэрилтэлии дьоммун дьарыктаммыт спартакиадаларга. Ханнык оскуоланы бүтэбиккиний? Амма Амма улууһун иккис чакыр нэһилиэгэ. Манна чай чарапчы күтүөккэ. Манна кэргэним Уус Алдан төрүттээх. Манна үлэ кэлэммин кэҥэ бу көрсөбүн манна олохсуйа хаалбытым. Эчэ өссө даҕаны маннык бэйэҕэр да үлэҕэр туох даҕаны моһол үөскээбэтин уонна спортивнай күрэхтэһиилэргэ өссө даҕаны ситиһиилээхтик кыттарга баҕарабын.